Ṭahnak a ruang phun sarih timi mitthli a ruang phun sarih timi Pathian bia le thawngṭha i hrawmṭi ding in kan sawm hna. Ka hrin ṭhan hnu ah ka tlamtlin lo bu ka santlai lo bu tein kum riat chung hi hi Baibal hi study le research ka tuah lengmang tikah minung kan ṭahnak zumtu kan ṭahnak phunphun a um i cu lakah cun pasarih tein ka vun salmi a um i minung nih hin zumtu pohpoh nih minung pohpoh nih kan ṭahnak hi a ruang a um i zei ruang ah dah a si timi kha tawifiannak tein chim kaa zuam lai i zumtu kan caah cun ṭahnak in Pathian lungton, Pathian he i hawikomh, deep relationship timi cu a thukmi Pathian he pehtlainak timi hi ṭahnak mitthli um loin hawikomh khawh si lo. Zumtu tampi cu ṭahnak pohpoh hi biakinn chungah le thlacamnak hmun ah hin ṭah le mitthli tlak hi kan hmang i Pathian nih a lawmhmi zong tuak hlah, Pathian nih a lawmh lomi zong tuak hlah. Cun zumtu kan hawile cheukhat zong hi an kan hlen dih phah i hi anih hi Pathian lei ah pe aa pe ngai hi kan ti lio ah hin kaa dangpi a ṭahnak a ruang kha thlacamnak hmun le biakinn chungah hin rak luhpimi kha ka tam ngaingai i zei bantuk dah Pathian nih a lawmhmi, zei bantuk dah Pathian nih a cohlanmi mitthli a si timi kha kan ruah ṭi hna lai. Ṭah pohpoh hi Pathian nih a lawmhmi si lo. Mitthli tlak pohpoh hi Pathian nih a lawmhmi si lo timi kha kan fian khawh nakhnga a toi fiannak tein ka von chim lai. Cucaah cun zumtu kan caah zeitluk in dah mitthli hi a biapi timi kha chim kaa zuam lai i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu lunglawmhnak mitthli, tear of joy, lunglawmhnak mitthli minung hi i lawmh tuk tikah hin mitthli a luang i cu minung kan i lawmh tikah cun chunglei in emotion lungthawhnak Mirang holh in cun feeling a ti i kanmah Lai holh in vun chim ahcun vun hngalh ti khi si. Cu vun hngalh timi cu feel of love, feel of hate, feel of joy. Kan thinlung ah kan vun hngalhmi cu huatnak, dawtnak, silole lawmhnak, asilole ngaihchiatnak, aw mah hna kha thinlung nih lungthin nih a vun hngalhmi an si hna i kha pawl kha zei in dah aa thawk tiah Baibal kan vun zoh hna lai. Kan vun zoh hnga dingmi pakhatnak ah Johan Thawngṭha dal 11 relnak 35 na vun rel ahcun Jesuh cu a ṭap a ti. Zeiruang ah dah Jesuh a ṭah tiah cun Baibal nih zeiruang ah dah a ṭah tiah a chim lo. Asinain kan vun fian khawh nakhnga ding caah kan i lak ciomi zeidah a si tiah cun a cheu nih Lazaruh kha a zaangfah tuk caah a ngaihchiatpi ve tiah kan hei ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun ka ti ve lo. Jesuh kha zeiruang ah dah a ṭah tiah cun an ṭapa Lazaruh Mary le Martha cu an ṭapa Lazaruh a dam khawh nakhnga ding caah damter khotu Jesuh sin ah an mitthli le an thinlung kekkuai bu in a ke hram ah nawlnak an tuah caah cu nawlnak an tuahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lunglawmhnak mitthli kha a langhter a si tiah kei nih cun ka ti ve. Nang zeitindah na zumh ning cu nangmah na nawl, nangmah na pumpak ah khan a hmuh ka si. Keimah zong cu Pathian nih a kan pekmi le a kan hngalhtermi hi aa dang cio caah sermon a kan pekmi aa dang cio, Pathian a kan pemhter ning aa dang cio, kan i lak ning kan zumh ning aa dang cio. Sinain kan Baibal nih aa tinhmi cu pakhat a si ṭhiamṭhiam. Cucu zumtu vialte cu kan kalnak pakhat a si ti kha a langhter duhmi a si. Jesuh Khrih an nawl tikah khan Jesuh Khrih cu a mi fa hna nih a kehram ah lungthin kekkuai bu in thla kan cam tikah hin Jesuh Khrih aa lawm ve. Minung hmanh hi kanmah le kanmah thil ṭha kan i tuah piak. Silole kan ruah lo pi in mi nih khin laksawng kan ruah lo lengpi in maw motor maw sui lungun chawlva an vun kan ṭhenh a vun kan pek tikah khan thinlung a kekuai i thinlung a vun hngalhmi cu lawmhnak a si. Cu lawmhnak cu thinlung ah a um khawh lo caah mitthli ah a vun luang i mitthli nih cun thinlung nih a rianṭuanmi kha a vun langhter a si. Cu ve bantukin zumtu nangmah le keimah nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh. Cucu amah sinah nawl ah kan tuah, kan tuanmi thil vialte hna hi kanmah tein phisin ding hi a kan duh piak an si lo. Pathian nih hin ka sinah ra hna selaw keimah hi ka thangṭhat hna seh, ka sinah thlacam hna seh, keimah nih ka bawmh hna lai ti kha Pathian nih cun a kan bawh zungzal mi si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Cucu Jesuh Khrih nih a ke hram ah an nawlnak le an halnak cu a lung aa lawmh tuk ve caah aa lawmhnak mitthli a luang tiah ka ti. Cu lio ah khan a zultu cheukhat nih ziah Lazaruh hi thi loin a damter kho ko lo maw? Thi loin a nunter kho ko lo maw? Ziah a thi hnga? An ti. Si e, Pathian nih Jesuh Khrih nih hin Lazaruh hi thi bak lo in a nunter khawh ko. Zeidah kan cawnpiak ti ahcun nihin zumtu nangmah le keimah zong hi vawlei ah hin harnak tong lo le ngaihchiatnak le vansannak vialte tong lo in Pathian nih a kan chiah khawh ko. Zeiruang ah dah kan tawnter tiah cun Pathian nih hi kan tawnmi chung hin amah ke hram ah a sinah nawlnak tuah hna seh, ka sinah thla cam hna seh ti a kan duh caah hi bantuk thil lungretheihnak, ngaihchiatnak le harnak a kan tawnternak hi si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih aa lawmhnak cu a mi fa hna a sinah thla kan cam tikah hin a lunglawmhnak mitthli a luang ve ti hi chim ka duh. Cu hlan ah khan Jesuh nih mithi pahnih a thawhter hna. Tlangval pa a thawhter, ngakchia nu a thawhter i cu a chungkhar cu zeitin a ti hna, ṭap hlah u tiah a thlauh hna. Ṭap hlah u, mithi an thih tikah ṭap hlah u tiah a thlauhtu nih maw Lazaruh a thih tikah hin amah lehlam tu hi thlauh a va si hnga maw? Si hlah e. Jesuh Khrih caah Lazaruh kha a thi lo. Jesuh Khrih caah zeitluk in dah anih caah va thi hmanh va thi taktak si lo anih caah mu a caah nunter ṭhan hi thil a fawi tukmi si. Jesuh Khrih aa hngilh a ti diam ko. Aw, Jesuh caah cun ngaihchiat awk tlak zong kha a va si lem lai lo. Kha tikah a mitthli a tlaknak a ruang kha tuak ngaingai, ruah ngaingai a hau. Nangmah le keimah nih kan tlin lo bu le kan chambau, kan sual kan palh bu tiin kanmah tein kan phurrit le kan thilrit kha ken loin kan Bawipa Jesuh Khrih kha amah sinah nan thilri pu u, keimah kan chong hna lai a kan timi amah sin kan vun ratpi mi kha kan Bawipa Jesuh Khrih cu aa lawmnak si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cu ve bantuk in zumtu kannih zong kan lunglawmhnak hi kan mitthli nih a langhter i cu kan mitthli nih cun kan thinlung le kehkuainak kha a langhter ṭhanmi si. Khakha a pakhatnak lunglawmhnak mitthli. Pahnihnak sual ngaihchihnak mitthli kha. Luke thawngṭha dal 7 38 na rel ahcun a sual ngaingaimi nu tiah Baibal nih a ti. Jesuh le a zultu hna kha Simon Farasi mi inn ah khan rawl an ei i cu ahcun an ṭhut lio ahcun a sual ngaimi nu cu a rak ra riangmang i a zihmui rimhmui he khan a vun ra i Jesuh ke hram ah khan a bawk i a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak in a sualnak vialte kha Jesuh sinah a rak put i a mitthli in a ke kha a cinter i a ti. Cu a mitthli in a cintermi cu a sam in aa hnawh i thiang tein minu nih cun a zihmui rimthaw taktakmi cu a lu ah a toih i nihin ah zeidah kan cawnpiak tiah cun kha nu kha misual ngaingai a si. A sual ning kha zei bantuk sualnak hmanh si ko seh. Nihin nangmah keimah zong zei bantuk sualnak palnak va tuah ko usih law Jesuh hmai ah hin zei bantuk sualnak hmanh ngaihthiam khawh lomi pakhat hmanh a ngei lo. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Sual ngaithiam khotu sinah kan fuh le kan panh i mitthli le lungkek kuai bu in kan fuh ahcun sual ngaithiamtu pa kan lei ah a ṭang zungzal. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Jesuh nih zeitin a ti? Nang cu na sual tuk i kan ngaithiam kho lo a ti lo. Jesuh nih na zumhnak nih hi na tuahnak nih hin an damter cang a ti. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Kan sual kan palh bu in mitthli lungkekuai in amah sinah sual ngaihchih kan hal i sual kan ngaichih i kan thinlung dihlak a hmaika kan bung ahcun Bawipa Jesuh nih ngaihthiam khawh lomi nei lo. Japan an phungthluk ahcun zeitindah a ti? Ngaihchihnak a um lomi ngaithiamnak cu e san a tlai lo. Nihin ah cu ve bantukin zumtu hna Khrih nih ngaihthiammi kan si hnu i nihin ah ngaihchihnak aa tel lomi a si ahcun san a tlai lai lo a kan ngaihthiamnak hi. Cucaah cun zumtu nangmah keimah nih ngaihchih cu zeidah si? Sual ngaihchih cu zeidah si? Tuah ti lo kha si. Tuah tawnmi tuah ti lo kha si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh Khrih nih misual zeitluk a sualmi a kan ngaihthiamnak hi tuah ti lo ding caah kan si tawnmi ning si ti lo ding in Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiam. Lam ding, lam ṭha, thihnak lei a panhmi kha nunnak lei ah kal cang tinak a si. Cucu nangmah le keimah Jesuh nih a kan zaangfahnak a ngan tukmi ruangah mitthli tla in amah sin an fuhmi kha a si. A pathumnak ah zaangfahnak mitthli, tear of mercy ti si. Zaangfahnak mitthli minung hi kan zang a fakmi phun le zangfah awk tlak minung phun khi kan hmuh hna tikah kan thinlung ti kha a man i kan thinlung a hninghno i ngai kan chiatpi ve hna. Cucu kan zangfah hna caah a si. A umtu ning le a nunzia le umnak kha zangfah awk a tlak cang caah a si. Nihin ah zumtu nangmah keimah zong kan Bawipa Jesuh Khrih hmaika ah hin zangfah awk tlak taktak kan rak si i amah zong kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a zangfahnak mitthli a tlak ve. Cucu vun rel ko si Baibal ah. Luke thawngṭha dal 19 41 na rel ahcun Jesuh Khrih hrimhrim kha a ṭahnak na hmu lai. Kan Baibal ah hin Jesuh Khrih a ṭahnak hi hmun hnih te lawng lawng a langhter i cucu a pun khatnak kha Lazaruh a far le Mary le Martha sin i a ṭahnak kha pakhat. A pahnihnak cu Luke thawngṭha dal 19 41 i a ṭahnak a si. Jesuh Khrih le a zultu cu Jerusalem khuachung lei ah sunglawi ngai in luh an timh tikah chuk an vun zuan lio ah khan hi Jesuh Khrih nih a chimmi cu nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal cu mu. Sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo. Zeicahtiah na ral nih raltuknak chuntlung in an in kulh cang. Raltuknak chuntlung in an in kulh cang. Nangmah cu chuak kho ti lo ding in an in thah lai i an in hrem lai i na lak i lung aa pummi hmanh kha leh loin pakhat hmanh nih an chiah tak lai lo e. An in hrawh lai i an in kaltak ta. Nihin ah cucu zeidah a kan cawnpiak ti ahcun zumtu nangmah le keimah Pathian ka zum ve ti ko na tiin Khrih he aa tong rih lomi Thiang Thlarau a nei rih lomi nun kha hell i rawhralnak hmun i kan kalnak ding nun kha Jesuh Khrih a hmuh tikah hin a zang a fak tukmi kan si. Jesuh Khrih a zaangfahnak mitthli kan tlakter ve. Jesuh Khrih na zaangfakmi na si. Jesuh Khrih nih dawt i a zaangfah taktakmi cu nangmah le keimah hi kan si. Hell i kan kal lai, rawhralnak hmun i kan kal lai kha Jesuh Khrih nih a kan siang bak lo. Na hinah nangmah le keimah a hrin ṭhan cangmi nih kan fanu le kan fapa hna an si ah midang an si ah hell i an kalnak an nunning le Bawipa thei lo in khua an saknak an kalnak hmun le an umnak hmun hmailei an kong kan ruahpiak hna tikah khin kan zang an fak tukmi an um ve cu. Zangfah awk a tlak tukmi an um ve. Cu hna ruangah cun cu hna caah cun mitthli kan tlak tawn ve. Jesuh Khrih a celh lo i a ṭap ve ko. Nangmah le keimah a kan dawt i a kan zangfah tuk caah cu hell le i rawhralnak hmun kan kalnak hnga lo ding caah Jesuh Khrih nih a kan zangfah tuk hi. Nihin ah nulepa u le nau hna Pathian zangfahmi na si. Pathian nih na umnak hmun ah khan um peng an siang lo caah kha khan na umnak hmun kha a ṭha lo a ti. Hi keimah hi nangmah caah daihnak a phawrtu ka si hi ka thei law ka hngal seh. Keimah cu na khamhtu ka si. Na sinah ka ra tiah a kan ti cuahmah lio ah hin zeirel lo tein mu kan um sual ve si ahcun mu Jesuh Khrih a caah hin a mitthli a tlaktertu, a zangfahnak mitthli a luantertu kan si ve sual lai. Cucu Jesuh Khrih nih nangmah keimah a kan zangfah tuk caah van sunparnak vialte kaltak in vawlei cungah nangmah le keimah vun tlanh dingah a vun rat hi zangfahnak thawng si. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Cucu zangfahnak pathumnak. A palinak ah ngaihchiatnak mitthli tear of grief ti si. Asiloah tear of sorrow ngaihchiatnak nganpi mitthli ti si. Ngaihchiatnak timi cu thil kan sungh i kan u le kan nau maw an thih kan nu le kan pa maw an thih tikah kan ngaih a chia tuk zeihmanh tuah huam ti loin kan lung a zaw i kan lung kha a ngaihchia tuk i mitthli ah a ngaihchiatnak kha a rak luanter. Jesuh Khrih sinah hin zei mitthli dah kan thlak lai? Ruat hmanh u, zumtu nulepa u le nau hna. Kan mitthli tlaknak hi biakinn chung te hna ah, thlacamnak hmun te hna ah kan mitthli a tlaknak hi phun dang dangpi kan nu le pa thihnak te hna kha thlacamnak hmun ah mitthli hna tla kan um. Thil pakhat khat hna ngaih ruang ah le lunglen ruang ah mitthli hna kha biakinn chung le thlacamnak hmun ah khan a tlan kan um. Cucu a ṭha lo ka ti duhnak kha si loin Pathian nih a duhmi le Pathian a cohlanmi mitthli a si maw ti kha chim ka duhmi a si. Voikhat cu thawngṭha chimtu pa nih biakinn chungah thawngṭha a chim hna i cu lio ah khan pakhat nu nih a hnulei te khan a ngaih kha rak chia tuk i a mitthli kha a tla i ngamh hmanh kha tuan ah khan a ngam kho lo i thawngṭha chimtu pa thawngṭha van chim dih i inn lei an kal pah ahcun thawngṭha chimtu pa nih ka fa zeidah atu nai thawngṭha ka chimmi ah khan na lung an tong mi um maw? Zeidah na lung an suk ngaingai mi um maw? Tiah a van hal cu. Siapa pei mu a hlan i kan meheh tum a thimi pa he khan nan lo tuk le ka ngaihchia tuk le ka ngai tuk le ka ṭap a ti. Aw, zumtu kan ṭahnak phundang dang pi hna kha biakinn chungah kan rat pi i thla kan cam pah u ti hna in kan ṭahnak a ruang kha phundang deuh kha hei si fawn. Kha tikah khan Pathian cohlanmi le Pathian duhmi ṭahnak si loin kan minung sinak le a lenglei phundang dang ruang i ṭahnak ngaihchiatnak kha biakinn ah kan ṭahpi. Mah kha vun thleidang thiam. Pathian nih a duh lomi khi cu biakinn chung le thlacamnak hmun ah kan hman lo kha a ṭha ti duhnak a si. A dang ah mithi umnak le mah inn cio le a hmun le a caan a neih ning in ṭah cu ṭah phung a si ee. Keimah zong ka ṭap ve zungzal ko. Ka chim duhmi cu ngaihchiatnak mitthli kha Biakinn chung te hna ah zumtu tampi cu kan hmanmi kha tam tuk a si caah mah kha pawl kha Pathian nih a cohlanmi le a lawmhmi si lo. Mah kha zumtu nih kan theihthiam ding ah vun chim ka duhmi si. A panganak ah rang deuh in ka vun kal lai. Nganfahnak mitthli, nganfahnak mitthli cucu tear of pain a ti. Kan ngan a fah tuk tikah maw kan zawt kan taksa pum maw kan i khawn pakhat khat accident kan ton tikah thinlung a celh lo i khakha mitthli ah a rak luang. Cucu kan taksa pum nih fahnak a ton ruangah mitthli a luangmi si. Job kan zoh ahcun Job hi Pathian fapa Pathian nih a zumh bak vemi Pathian aa bochanmi cu pa cu Pathian nih hniksaknak a cungah a hun tlunter tikah Job a nganfah ruangah a ṭah a hramnak kha hika hmun ah hin Job 30 le relnak pakhat in pakul tiang na vun rel ahcun na hmuh lai i a nganfah tuk tikah hin Job hi a ṭah lawng si loin a phun a zai i Pathian sinah Pathian hi ti hin maw hrem ding ah le hi ti hin maw vawlei cungah hin um ding hin na ka chuahter. Ka nunnak hi ka fih i ka nunnak hi zeihmanh lo a si. Hitin maw na ka chiah hrawmhrawn la Pathian sinah a ṭah bu in phunzainak kha a si. A paruknak ah tuah khawh lo mitthli tear of unable tuah khawh lo mitthli cu si khawh lo lungdongh ruangah ṭahnak mitthli a luang. Thil pakhat khat kan tuah kan tuah khawh lo. A cheukhat nu le bang cu an ṭah hi a thu ngai i pakhat khat an tuah khawh lo i an tlam van tlin lo ahhin cun ṭah le kehkuai hin nu deuh hi cu an rak um i an thin a no deuh i nu pawl hi cu an ṭah zongah hin theihthiam ding zong an si ko. Biathlam panga pali panga na rel ahcun cu tikah upa pakhat nih khan a hun ka chawnh i ṭap hlah. Zohhmanh Judah phun chungin a chuakmi chiandeih David tefa milianngan nih khan teinak a hmu cang i cakhennak pasarih kha a phoih khawh hna i cazual kha a kau khawh cang a ti. Johan nih hika hmun ah hin lungfak ngai in a ṭahnak cu zeidah a si tiah cun vancungmi nih langhnak a hmuh tikah vancungmi nih cazual an vun zuan timi kha cu cazual cu ahohmanh nih vawlei cung ah siseh vancung ah siseh a phoih kho i a chung ca a rel kho mi an um lo i cucu ka ngaihchia ka ṭap e vancungmi nih ṭap hlah. Kha kha David tefa a simi cu a chung i a ummi kha a phoih khawh cang i rel khawh a si cang i tiah a vun chimh tikah cun Johan kha a lung a vun ṭhawng ṭhan a ṭap ṭhan ti lo. Cucu David tefa Jesuh Khrih nih khan hi vawlei cung i hremnak vialte le thihnak ing hnga dingmi vialte kha Jesuh Khrih nih cun a kan teipiak dih cang a ti tinak kha a langhter duhmi kha a si. Aw khu bantuk tuah khawh lomi, si khawh lomi te hna, lungdonghnak ruang mitthli te hna kha thlacamnak hmun le hi biakinn te hna ah kan ratpi i kan ṭahnak cu Pathian nih a lawmhmi a si lo ti kha vun chim ka duhmi si. A pasarihnak, a pasarihnak cu ṭih ruangah mitthli ti si. Tear of fears. Ṭih ruangah pakhat khat kan ṭih. Biathlam 18 19 na mun rel ahcun khualian ngan kha zeitluk in dah ṭih a nung cang. Zeitluk in dah tuksapur a si cang. Suimilam pakhat chungah a chaw vialte cu an lo dih an ti i mibu hna cu ṭihnak in an khat i thinphannak in an khat i an ṭap an ai i a pasarihnak ah a donghnak pasarihnak ṭih ruangah mitthli tear of fears ti a si i Biathlam ṭhiamṭhiam kan vun zoh ahcun mi bupi ṭahnak na hmuh lai i Revelation 18 19 na vun zoh ahcun khualian ngan kha zeitluk in dah ṭih a nung cang, zeitluk in dah tuksapur a si, suimilam pakhat chungah a chaw vialte cu a lo ti ko e. Micheu nih thil kan ṭih ruangah, kan thin a phan ruangah mitthli a tla. Cucu thinlung nih a celh lo caah mitthli ah khan a vun kuat cu. Aw, kan ṭihnak micheu khat cu hell kal ṭih ruang te hna ah mitthli tlami, cheukhat cu mithla le thom le ri le ṭihnak ruangah a ṭap i a ther in a thermi tampi kan um. Kha bantuk ṭahnak le mitthli hna kha biakinn chungah le thlacamnak hmun ah cheukhat cu kan caw pawl dih hna i Pathian nih a cohlan mi zong thei hlah, a cohlan lo mi zong thei hlah. Zumtu cheukhat zong nan kan hlen dih cikcek i e ani hi a kekkuai ngai cang rua hi kan ti lio ah hin nan ṭahnak le nan mitthli hi kaa dangpi i nan ruahmi le a simi kha thlacamnak hmun ah nan van ṭahpi mi kha kan thei ti lo i e ani hi a kekkuai ngai cang hi a lungthin pei Pathian lei ah fakpi in a bungh hi tiah kan i ruah hna i khakha a rak si nemmam lo. Tunai hi thawngchimtu pa i a chim lio pakhat nu a ṭah bantuk kha mah phun kha kan tam ngai. A meheh a thi cangmi ngaih ruang i biakinn chung i mitthli hna tlak i a si ding a si lo. Kha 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 ṭih ruang ah mi cheukhat cu thlacamnak hmun le biakinn hmun ah kan ṭihnak kha a leng i kan sining kha thlacamnak hmun ah kan rat i kha a hman lomi Pathian nih a cohlanmi Pathian nih a lawmhmi si lo. Pathian nih a lawmhmi cu a tlang ka vun komh cang lai. Pathian nih a lawmhmi ṭahnak cu sual ngaichihnak misual nu a sual ngaichihnak a ratpi Jesuh Khrih hrang ah a ratpimi nu Pathian nih a cohlanmi sual ngaichihnak a si. A pahnihnak ah lunglawmhnak mitthli Pathian nih a cohlanmi si. Cucu lunglawmhnak cu Pathian sinah Thiang Thlarau kan vun cawh i lawmhnak kan vun khah tikah mitthli a luang kha cu lawmhnak cu a si. Lawmhnak mitthli. A pathumnak lawmhnak cu zangfahnak mitthli a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah hi a kan zangfah i hell kal dingmi rawhralnak hmanh hi a phan ding a simi kha a zangfahnak ruangah mitthli a kan tlakter i cu mitthli ruangah cun nangmah le keimah zong vawlei mi vialte zong Jesuh Khrih nih a kan luatternak kha a si. Cucu kan Pathian nih a cohlanmi ṭahnak phun sarih fian tein kan chim khawh ti si law kan tilak caah a ṭhami mah cun Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Amen.